Arriba bestias, recién llegadito del médico, no tengo tiempo. ¿Y qué vamos a hacer? ¿Qué hacemos? ¿Vamos a cumplir la misión? Me tengo que ir directamente 12:30, tengo que estar en 45 minutos acá en el IOT dando clase. Pero bueno, hay misiones que cumplir, bestia, ¿ok? Misiones que cumplir con vos, no conmigo, con vos. Vamos a jugar, ¿qué vamos a hacer? Abdominales, 8 minutos de abdominales. ¿Listo? ¿Empezamos? Mirá qué fácil que es esto. Todos los días recibís 8 minutos de abdominales, piernas, todos los días hasta que se genere el hábito. ¿Listo? En 10 segundos arrancamos, vamos a arrancar un cortito. Muy fácil esto, muy fácil, bestia. Mirá, ni me cambié. Así, vamos, cortito, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eso, 1, 2. Cortito, esto es lo más fácil que hay para hacer. 1, 2, 3, 4, 5. Si no puedes llegar a los 40, descansá. Vamos, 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 vamos. Eso, 5, 4, 3, 2, 1. Se fueron los primeros 40 segundos. Y en 40 segundos hicimos como 40 abdominales. Y vos decís que no tenés tiempo. ¿Qué hijo de... Buah, vamos. ¿Listo? Vamos de costado ahora, bestia. Vamos de costadito ahí. Pierna arriba, pierna acá abajo. Y le damos otro round ahí. 40 segundos, vamos. Dale, va. 1, 2, dale. Ya me adelanté. 3, 4, 5, 6, 7. Hay que ganar la cabeza. La cabeza enseguida, ¿sabes qué? Era seguir de largo, hacete un mate, prendete la... cualquier cosa está buscando en la cabeza. Pero hay que decirle, hay que enseñarle a la mente, hay que enseñarle a la cabeza quién está al mando acá. Eso, vamos, vamos, vamos. Vas a ver cuando terminás esta rutina de 8 minutos, te vas a quedar con energía y vas a hacerla de pierna, vas a hacer otra, porque te lo va a pedir la cabeza. El tema es que vos le tenés que enseñar, no la podés dejar en piloto automático. La cabeza en piloto automático te va a sabotear. Te sabotea, hostia, ¿viste? Te sabotea. Te sabotea la salud, te sabotea las relaciones, todo. Si la dejás, cagaste. Vos tenés que llevar esto con conciencia, le tenés que enseñar a la cabeza. Y el cuerpo es una gran herramienta. Va, 1, 2, cortitos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos. Sigo laburando, sigo machacando acá. Acá. Acá tenés que sentir el trabajo. Acá, en esta zona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dale. 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4. Me río, te juro, me río porque esto es tan fácil que no puedo creer las excusas que la cabeza te pone. Es increíble. Vamos a hacer espinales con las manos en la nuca. Vamos a ir subiendo. Déjame la punta del pie apoyada en el piso. Vamos. Bien, bestia. Vamos con la mano en la nuca. Dale, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aflojo. Listo, una vuelta más. Ya está. Estamos en la mitad. Es la mitad. ¿Vos viste la cantidad de abdominales que hicimos? Es impresionante. Basta de entrenar 1 hora, 28.000 horas. Se acabó, ¿viste? Necesitas esto. Pero todos los días. Es así. Te cepillas los dientes y entrenás. Es lo mismo. Va. Cortito. 1, 2, 3, 4, 5. Lo puedes hacer con las piernas acá o con las piernas ahí. Va. Vamos ahí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bien, bien, bien. Aprieto. Vamos al lateral, de costado. ¿Sí? Fíjate que el hombro te tiene que quedar acá abajo. Al principio cuando haces este ejercicio te puede resultar un poquito incómodo, podés poner las piernas ahí, pero el trabajo es acá. Y vos vas a mirar la pierna que dejaste arriba, ¿ok? En 3, 2, 1, arranca. Ahí estamos. No necesitas cosas raras, preparaciones raras. Es simple. Te subís al snack. Todos los días charlamos un poco, yo me pongo un poco en tema de tu nivel y a partir de esa charla yo te voy mandando todos los días un snack. Esto es un snack. Esto te lo puedes llevar, hoy lo estoy haciendo acá en casa, vos lo podés hacer en cualquier lugar. Estás en el parque, lo usás como entrada en calor en el gimnasio, pero bueno, es así. Hoy tenemos el celular es como el tupper, ¿no? ¿Te llevaste el snack ahí? Bueno, te llevaste la rutina ahí, ya está. Todos los días te mando una distinta. Encima de eso, ni te aburrís. Esto es magia. Es magia. Ay, qué lindo que es hacer las cosas simples. ¿Eh? Y a la cabeza no le gusta la complejidad. Vamos, hay que enseñarla así, a poquito. Vamos. Del otro lado, ya estás. Queda esta, un round más y se termina la misión. Dale, vamos. Dale. Eso, vamos. Cortito. Va. Eso, concentrado. Siempre mirá. Yo miro para adelante, vos tenés que mirar ahí. Yo tengo ya conecto el músculo, entonces estoy acostumbrado a mirar a mis alumnos, que siempre tengo adelante. Vos tenés que mirarte la rodilla y empezar a conectar. ¿Ok? Dale, vamos. Conectá. 1, 2, 3, 2, 1. ¡Pum! Piñazo a la cabeza, directo. Vas a cumplir la misión. Yo me iba a tomar mate, ¿verdad? Iba a tomar mate. Al pedo. Si me tenía que tirar al piso a hacer esto. Al pedo. Mirá. El mate lo toma a la tarde. ¿Qué sé yo? Te la pasás la vida tomando mate. El domingo te la pasás tomando mate, café. Basta, dale, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos. Quedan 15 segundos. Nada. 15. Vamos. 15. En 10 segundos te convertís en héroe, bestia. Vamos, carajo. Eso. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Misión cumplida, bestias. Misión cumplida. Cumpliste con vos, que es lo más importante. Vamos por todo. Dale.